City hi condition hi, jingkah pat a condition hi lou ti het hin, tua jong critical chu ahi nalai, ahin tunia dinga operation kibol chu, tunia dinga success ahitai. Jingle hin scan khat vei kibol kit ding, chi scan ding, chi scan pa dungjuia chu treatment hung ti kit ding. Ahin chia chu, mipi ho het nom ding a chu asei hin chule le, ama hi tunia operation kibol hi success tai kiti uva dam teitei ding ti jong isei ngam pouve. Ahin ama hi boi teitei ding iti ngam pouve. Ipi hile chi thu hi, doctor pa toh kijat jing intin, amun a um ho toh kijat jing intin, kihet mat jing ute. Hichu hin tale, ipi hile tunia chu minister nu jong hung in, ama jong hin sun a pat a doctor pa toh kihou mat jing ahi chu. Eiho in phone bol utin, eiho in dong jong leu hen, ama hin doctor eiho koma hi thutah jong chu asei mai thei, asei lou mai thei hin, ahin, Relief Secretary pa kingansei intin, ama in minister toh kijat mat intin. Phat jouse a update chu ama a kona kila ding, tale eiho hesoh kei diu ahi ti chu, tuna mipi lah a kahin phondoh ahi.